Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:08. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayo nga naman sa aton mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga adlaw Miyerkules kita, Marso 24, tuig 2021. Aksyon Hotline! Ikaapat na kita nga Miyerkules sa ikatlong nga bulan. How do you do? Kumusta kamo? Mga suki namo na matagpalamati sa kahanginan. Nagasunod na karon nga aga paagi sa on-air broadcast. No, diri sa bilog nga Negros Occidental, siyudad sa Bacolod, kag subong sa kabilugan nga Western Visayas. Kutob marabutan sa aton broadcast. Welcome sa aton sinipalatuntunan. Aksyon Hotline! Sa mga online viewers and listeners naton nga nagasunod na via YouTube, amuman dira sa Facebook, kumusta kamo? Anuman nga oras sa inyo ginahamtangan, welcome na diri sa aton sininga pagpangalagad. Ginabi-abi taman ang inyo sininga mga mensahe, ang inyong mga reaksyon, mga komento, ginapadala diri sa aton sininga pagpangalagad. No, feel free sa pag-post o kung pagpadala sa inyong mga mensahe sa comment section sa Facebook Live kag subong man dira sa YouTube. Aksyon Hotline! Aksyon ar Tayhopon checking in diri sa aton sini Miyerkules nga presentation kag until 9:15 in the morning. Aksyon Hotline! Ano madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga? O i-check ta lang ning update to. Encuentro dito sa Negros Oriental. Now, isa sa mabalantayan ta, bangod nga ti kaiping na tuning nga probinsya eh. Ang Negros Oriental, may posibilidad ngayong encuentro palagas o kung pwede nga magkasaylo diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental. Kay ting Oriental, ang gihol nga Negros Oriental, adjacent na sa pila ka mga barangay, pagtabok mo, mga Isabela nga barangay, lapit lang na damo. Aksyon Hotline! Kabay pa nga ang mga nagapatawhay nga mga mangunguma dira sa bukid, hindi naman liwat, daw inukay bala. Ngayon kung may encuentros bukid, ito mo nang pinakbudlay, gid mo. Ang mga pumuluyo kag residente nga nag-i-star sa bukid, kung kaisa hindi pa ganit na sila malabutan sa services to, sa tutuod lang basic services nga supposedly ihatag sa gobyerno, hindi pa nila ma-feel. Kunara kay sa bukid nga hindi ganito sila masapakan ang mga basic services like for example, health services. Ngayon na dapat ihatag sa gobyerno bla sa ila. Ti sa bukid to ya, survival, gapangita ideya ang mga pumuluyo to kung paano magpangabuhi nga layo sa ila sini mga opisyales ng gobyerno. Aksyon Hotline! Pero kung kaisa maagyan ka sining mga linabuto lang kag mga encuentros bukid, pati ikaw nga ordinaryo nga civilian to, yawer dako nga problema na, no? May ara ginay tendency nga malalain ka kay ti karon ko nagalinok panay da sa kaiping mo lang ang mga sityo, magkaiping mo mga purok,
Ti problema na iya kay pwede ka nga masalabat na sang bala mo. Aksyon Hotline. Ti ginaligar miyembro sang NPA ang report kagabi sa Aksyon firing line, more or less mga 8 ang mga ginaligar miyembro sa New People's Army ang nagkalamatay sa inkwentro. Aksyon Hotline. O kag may ara pa to allegedly mga nagkalapilasan. Tikon ang operation sa militar nagasige kabay pa mga sibilyan diyang way labot-labot, hindi lang tani madalahig ang inla matawhay nga pagpangabuhi sa kabukiran. Aksyon Hotline. Bisan kararuton lang, bisan saging lang kag balinghoy ang imo pamahaw kon tawhay to blaya. Inang layo ka sa pandemic, layo ka pa sa kagalong, no? Sa kagarot sang sosyudad. Pero kung magyan ka to kisa mga operasyon sa magtimbang bahin, ay, ang kaluluoy ding sibilyan. Aksyon Hotline. Why gid kita nagapamalandong manog si Mana Santa na ho sulod nga si Mana. Pero may mga insidente pa katulad sini nga nagluntad. Hindi naton iya mapulong. Siling ko gani dapat mga mo ni mga na Holy Week na nga naga-approach, supposedly why na ni mga military operation, supposedly why na mga pagpangatake sa NPA para nga magtawhay man ang kabukiran tabla. Aksyon Hotline. Ano pagid ang mga balita? Now, RIETF may gimpatuman naman nga moratorium, although nga niya sa Negros nga request na Governor Lacson why to paboran no sang National IETF baligin basura to siya. Pero may ara gin pagwa ang Regional Interagency Task Force nga nagasiling nga ti ang moratorium actually kahapon panigiliong March 23 nag-umpisa to April 4. So kung nangimo travel daw hindi gid man necessary nga ikaw ya magkanto ka lang sa isa ka lugar for the purpose nga maglagaw-lagaw ka lang amo nang sakop sang ginatawag nga moratorium. Aksyon Hotline. Pero ipaklaro tanadugang karon sa taga DILG para at least may ara kita konkreto bala no nga information coming from the members itself sang RIETF. Aksyon Hotline. Ano pagid mga balita ta karon nga aga? Now ari i-check to kay grabe ang mga komento dayon after nga nagwa ang report kag si Dr. Miraflor now sang CHO nagpalayag kay supposedly karon nga adlaw maumpisa magapatigayon tani sang pag-vaccinate no? Ang pagpabakuna tani ni Mayor Bing upod sa pila ka magkapitan sa Bacolod tipatigayon nun supposedly today. Tigaling aring problema may ara sang ginamando, in fact, ang DILG's national to, ang pila ka mga opisyal nga nagpabakuna, nga way malakip bala sa priority list sang National IATF, yawer, ini sila may-issue cause order. Tinano niya ko naman. Amo na ning tiyempo nga pila ng ginapangutang tuod naton sang national government, kaling kiti si President Tigong to ginhanot tigning duwa ka mga senador nga naghala ka question. Aksyon Hotline. Amo na ning tiyempo, may bakunam lang available kung ang publiko nagamatamat pa yung distansya, nga daw hindi pa masyado gid all out ang support nila sini, kay kulang pa sa ihibalo o kulang pa sa information. Kaya mo ni taning tiyempo ho, nga umpisahan na, nga kung sino dang willing nga sektor, amo nang unahon na lang, after sining mga trabaho, mga medical workers. Aksyon Hotline. Tigalang kaya mo hindi maintindihan ito. Ang iba niya nga mga nasyon nga kaiping ta sa Asia, di kapila na mag-roll out sa vaccine, pila na lang nabilin ka percentage sa ilang mga pumuluyo. Kita aton, yari pagyapon, kaigod gyapon ang mga supply sang bakuna. Ang nag-alabot ni sa aton, minus, no? Mga donasyon pa. Aksyon Hotline. Kamo na doon hindi maintindihan, tapos ano yung nagpapakuna ng opisyal to? Ipatawag sa DILG. Tiway tagaling kay balo kayong tinutuyo nila kuno, dapat sundon ang priority list. Aksyon Hotline. Okay man na siya. No, tigaling ang bakuna, balati samtang nga ginadeliver diri karon
kon pilang nahot palang na magpa-inject ang iban bisan mga medical workers, may ara iya sang kwan mo, may ara sing iban nga luyag nila kon lain lang nga vaccine na gamiton sa ila, tinano ini karon ang gwa man. Anyway, lantawon tani kung ano ang matikang nga himuon sang DILG may show-cause order ato ang mga nagpabakuna. Aksyon Hotline. Update man kita, oy may ara sa bag-o nga mga barangay diri sa Bacolod kag Negros. Ang Bacolod isa sa Negros sa Occidental do 13 ka mga barangay ang nagkapasar o kung gindeklarar nga drug clear area sa ginpatigayon nga Regional Oversight Committee Deliberation. Aksyon Hotline. Ining barangay drug clearing program nga ginapatigayon sang gobyerno ti at least subong may ara na sang update, may ara na sang maging deklarar nga mga barangay sa Bacolod. I-check ta karon ano nga barangay ni man. Aksyon Hotline. Inabagi sa information halin mismo sa taga PDEA, at least mahibaluan karon sa pumuluyo kon nano ini nga mga lugar. Bacolod City, iyawan ka na di gawa mo nga mapadeklarar mo bilang drug cleared area. Since ka may ara yan nag-operate o kung may ara yan sa pipila dira, ka mga sindikato nga way man nagabaligya sa lugar nila, nagasaylo-saylo ini sa mga barangay. Ti kon may mamonitor ang mga otoridad, hindi mo na yan dali-dali nga masiling ka nga okay naman kami diya. Way na di sa mga adik sa amon di. Galing kontra nagatinersi mo naman lugar ang mga nagabaligya sa bukon di, hindi ka magyapon maka-qualify o kung makapasar. Aksyon Hotline. Kag pila pa karon ka mga update angot sa mga crime stories nga nagluluntad diri sa aton sa palibot sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Now let's go to work na diri sa aton nga pagpangalagad kay do ka kuan gid do ka dasig gid sa aton siningit tiyempo. Naunahon ko lang ang action doors. Liyog lang ko kay Director Jovian Engineero, basi kung maging available siya or kung hindi gidmanting taga city officials kay klaro ho na to niya. Damo abin naman ko sa kung may mga biyahe pa mga fast craft kagruro. May ara may ara. Although nga may moratorium maging papanaog and ang iya ang effective umpisa sini is kapon pa, kapon. Pero may ara yung way kahangop kung ano gid actually kaundan sini mo. Ti plus start ni sa maka-aksyon ta para at least may ara sila sang ihibalo. Aksyon Hotline. Ayos ang mga mensahe ninyo ginpadala pa karonan tay na dugay-dugay, kay para at least makumpleto, plastar na lang naton initanan karon dugay-dugay. Aksyon Hotline. Alas 8:21 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Nano pagid ang mga balita ta karon si Aksyon Alvin Grabangin pa komisyon ko siyang army base may latest tubla sa encounter. Base kon may mga na kwan pa sila, may mga na-recover o nadugangan ang recoveries nila, may mga additional pang encounters dito sa Negros Oriental. Ang bukid ni kabalo ka ang gira niya. Kabudlay ni mo nga kwanon mo, kabudlay mo ni nga pauntaton. Kay ang mga militar bisan damo ma-operate sa bukid, waya ga uyatay sila kamot nga hindi pwede kalusot o kung makapuslit ang kontra mo. Ti ang NPA nga inkwentrohon mo, ninali mag-itaguon yun ng armas siya kag ibilin sa kundiinda kung way sa makakilala personal sila ni way mo man yung sugata mo nga nagalakat-lakat na NPA amo na ang pinakbudlay gid. Pero hindi matapos-tapos ning problema sa giyera or problema sa insurgency diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Pero pagkaroon lang naton ina Online sa hotline. Alas 8:22 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa gihapon Aksyon Hotline ang inyong ginapamatian. Unahon ko lang si Executive Director and at the same time City Administrator Ang ari sa aton sininga linya kay mangkuha ko pagid detalye dugang parties ni moratorium sang RIETF. Ma'am, good morning sa imo. Welcome to Aksyon Hotline. Morning, Action Art, may agaman sa tanan niya tagplamati.
Ma'am, since yesterday pa ni nag-umpisa, do March 23 to April 4, kung di ko magsala, ano gid ma'am ang kaundan sini? Kag nanong implikasyon sini for sa atong ginapatuman diri sa Bacolod? Well, actually, ang explanation sini sa aton ng regional IATF, ang gipagawa nila man nga resolution, is gina-implement lang nila ang NIATF na Resolution 104. Nga essentially, ina siya nga resolution, nag-declare nga ang non-essential travel in and out of Manila gina-restrict as of the moment tungod sa pagtaas ng cases dito sa Metro Manila kag iban pang mga regions dito sa Luzon. No, I think Region 4 and Region 3. So muna nga medyo restrict anay ang movement sa mga tao. Kaga ang ginhimo iyang aton nga regional IATF nag-issue man siya isang resolution man para nga i-adapt ato ang National IATF Resolution number 104. So in other words, ang Region 6 siya gyapon, waya problema ang pag-travel diri locally sa aton kay ti unhampered gyapon. Yes, within Western Visayas unhampered. Pero ang concern lang sa iban man nga mga LGUs nga kung i-hamper ang ato niya pag-travel in and out, that will affect business, ang flow of goods and services. Ikabalo man kita dependent kita kay ang mga international ports and seaports ato sa Metro Manila. So ang aton gina-consume diri nga mga goods, kalabanan kag mga services nagalin pa dito. So I think amo na ang part of the concern kung man nga nakibot lang gani kung ma-notice nyo, isa sa nag-react yun si Mayor Jerry Treñas. Okay. Because ang Biyernes nga meeting, siya ang nag-preside ng meeting nga to together with actually si Undersecretary Densingit ang guest sa to sang regional IATF na meeting. And it was never discussed ini ang kaundan sang regional IATF naman niya nga resolution. So muna nga nagpangayo sang explanation si na Mayor Treñas kag ang explanation naman niya sang regional IATF na ang ilang ginhimo man lang is to adapt ang provisions ng National IATF. So bisan kamo nakabaton kamo sang copy sini kay actually kahapon pagli nag-start supposedly ining resolution saan mo nyo nakabaton ng kopya sini kahapon man ma'am? Kahapon. Kahapon lang. Okay. So, kay siling ko ang problema, sinibla, may mga nagpa-reserve, may mga tani mapuli diri nga o kung makadto diri nga because ang yasang DOT man to nga ginatag nga green light pwede ka travel. Ti ano na lang tiya karon matabo sa tong mga nagpa-reserve di nga igo kwentahon di kasi kapuli di kung makalakadto di sa Bacolod. Yeah, especially tungod nga may ara kita daw long holiday na naman tungod sa Holy Week. Okay. So damo sa mga puli supposedly sa mga probinsya. Ang advice may nakita ko nga itrack advisory halin naman sa Department of Tourism and I'm sure may ipaapas man ang iba ng mga national government agencies nga nag-encourage ng mga airlines kag sang mga transportation companies nga i-waive ang mga rebooking fee. Ang wala sang charges, wala sang penalties sa mga cancellations kag rebooking sa mga tickets. Okay. So that is national government action art nga policy wala kita na mo but we have to just abide by it kag implement ta lang gid. Yes, ma'am, correct. Kaya pariyo man ni balang gina-implement sa national nga guidelines and policy, may list sila of priorities kung sino mabakunahan. Di may iban man tuod yung mga opisyal nga para ipakita sa ilang mga pumuluyo nga at least willing sila tuod mabakunahan to encourage their community, their residents nga mag-intra
Pero subong may mga show cause order yang pagwa ang DILG tisin ko na ano abi pagganyat mo sa tao kung in kaso nga yung iba nagaduha-duha pa magpabakuna. Anay nga nagpabakuna, maayon na lang nasang tagu-taguon sang isa ka opisyal sa gobyerno nga tapos sa segli bakuna. Yes, correct. I agree, Action Art. Dapat gid man nga ang mga chief executives naton, especially ang aton mayor, ang aton nga mga barangay kapitan, nga sila ning nagaatubang sang sari-sari nga kasi sa mga constituents nga nagapalapit sa ila para magpangayo bulig. Kaga syempre because of that ang sila kaayo sa mga sa threat of infection, no, kaga threat of COVID-19. So dapat lang gid kag bagay lang gid tani nga sila ang mauna sa aton vaccination kay gibutang sila sa priority. However, sang ginlabi ni Mayor Bing as the president of LCT, ginlabi niya with the ILG kay sa National IATF nga include tani ang mga local officials, local government executives sa priority list. Ginpasalig man siya kaga apparently gin-approve man pero ginbutang gali sila gyapon sa A4 which is amo man gid na ang sa original amo man gid na ang ila nga category sa mga government officials kay considered man nga frontliner in essential services ang aton mga government officials nga naga-tender sa aton every single day mo. Correct. So ang guaya daw wala man diferensya nga ginbutan sa priority amo man gyapon nga prioritization group ang ginbutangan sa ila. So that's why nag-create siya sang confusion kay labi na gid nga ang DOH nagpagwa pagid sang subgroup. No, may gipabutang sila, let's say A1 are healthcare frontliners. Pero under A1 may pito pagid ka subgroups. Sus. May ara pa ginada 1, 2, 3, 4. So ang pensara na isang aton City Health Office OIC nga ara sila sa 4 sa subgroup 4. Kaya ato sila sa dalom pagid sa A4. So mo na ang nag-create ng confusion kaga pa kamaayo na lang naton nga i-postpone na lang gid anay in view of the fact nga may ara mga mayors nga gin-issuehan sang show cause order. Okay. Wala labot isa pagid ka congresswoman nga gin-investigate man tungod nga nauna man siya kuha sang vaccine at baton. Nauna siya baton sang bakuna. Ma'am, pero balikan ko lang ining party moratorium. Meaning, since yesterday until April 4, may mga travel kita of LSI nga i-expect makapauli? Actually, Action Art, we cannot consider this a moratorium no sa aton nga part. What happened is wala yung moratorium sa aton. Ang natabo is because may restrictions sa Metro Manila. Okay. Nga i-adapt naton diri, which means nga ang matabo mo ni wala sang travel in and out of Metro Manila. So kung hindi makagwa ang taga Manila, kasi lingon wala sang may masulod din sa Bacolod. Okay. So essentially amo lang gina siya. Pero as far as we are concerned, wala kita yung restriction sa pagbaton sa aton nga mga resident at sa mga returning residents. By the way, wala na ta LSI, no, gina-emphasize na sang DILG nga wala na ta LSI, so we should not use the phrase nga LSI. Kaya wala na tuwa in a standards mo. So ang mga returning residents naton, hindi kita maka-refuse sa ila. Why kita yan ang policy nga hindi kita magbaton sa ila. But kung asang biyahe halin sa Manila, wala kita sang batunon dire. Kaya ang mga residents naton halin sa Manila, halin sa Manila or sa Cebu. So sige kita baton kita provided they comply with our requirements. Kaya ang ato requirement, Action Art, a negative RT-PCR test. So hindi kita hindi nato na i-brave kid, no? It will stay as a requirement. Kaya mo lang ng aton pangaman nga hindi kita makabaton sa may ara na daan infections or carrier sa COVID-19, especially
ang threat subong sa new variants. Gani. So anyway, meaning kung why to sa mga mahalin sa Manila, so at least makagulugin hawa kita until May or April 4. Yes, that's correct. Kung wala sila sa biyahe kag hindi pagtugtan ang Manila na magpagwa sang mag-travel ang mga tao, kaya ang ila restrictions dito is in and out. Wala incoming, wala outgoing ng mga travelers. Except very specific lang gid. Alas 8:33, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon Hotline. Ano kay Waigi na klaro abis ng National IETF mo? Inablang si Secretary Harry Roque, kung isa gambal man, lain man ang tunoy pamatian mo pagid si DOH Secretary Roque, sus marusip naglain pagid. Inablang gasalang isag ang tao, ti confusion is the name of the game. Ti mailan akong kabalo ka kon perception ng tao, pwede niya sala ang imo perception, sala man ang pwede man nga correct ang perception mo. Ti galing kaya mo na bla dapat may klaro tani di. Isa lang tani matag statement ti karon kundi salangisag ya. Ma'am, sorry ginautod ang linya naton. Yes, Action Art. Yes. So anyway, makaginawa kita kag kunway tuod mga travel, kag makapaminsar kita naman diri sa EOC kag ang City Government of Bacolod kuno anong mga masunod nga himuon naman nga mga tikang to prevent kay hindi man magtaas ang cases sa aton kahapon 7 pero do may patay nga isa no may death kita na record. Yes, so may ara naman nga 7 cases kita bag-o naman nga cases. Kag unfortunately Action Art amo na ginambal ta nga gina-screen gid naton subong sang matulid ang mga apor nga ini. Kay may apor na naman so every day sa mga naga-positive, may mga apor din nga nagasulod nga naga-positive. And simply because wala kita naga-require na sa ila sang RT-PCR test. Okay. Kung hindi sila symptomatic, pag apor diri, wala man sila ginatest. Okay. So nagakasudlan kung kita sa mga apor nga ini, traveling, coming from areas nga matagaas ang kaso, mga kaso sa COVID, gakanto di sa aton, pag-apot di sa aton, kay komo apor sila, wala sila ginapangitaan sang RT-PCR test, wala man sila ginatest. Okay. Pag-apot diri, naka-experience ang symptoms, pag-test, positive. And worse, wala labot ka positive, pareho na sang may 3 ka apor kahapon, nga nag-positive sila, 3 gid. Pag-abot nila, ang gwardya sa kumpanya nga ginaubrahan nila, nalatnan nila, so nag-apat na sila sa isa lang kaulubrahan. Timakon mo na? Ako na danger. Ako nga, may ara kita very, very strict subong na advice sa aton in charge sang ining mga apor na si Councilor Aisha Villaflor to really screen very carefully sang ato ni nga mga apor kaya ang iban pagid gina fake man na nila ang ila nga mga job order, mission order, ang mga IDs. So ginaklaro talang kay would you believe nga may mga 200 ka applications for apor nga gina-process ang opisina ni Councilor Villaflor every day. Ay, every day in Action Art. Okay. So kung pasugtan ta lang na, imagine nga amo na kadamo ang tao nga masulod di sa aton without any test. Test, correct. Hindi ta mapalaan kung asymptomatic carriers na sila. So ini sila nga mga apor, we are referring sa mga private apors. That's correct, yes. Private apors. Okay. So budlay na magamuna inang magginatos iyang nag-a-apply na tuod pasugtan mo ni sila without requiring them sang RT-PCR test result. Kundi risgo. Sigurado madamo ang cases sa Action Art. Sa nambal ko na kagina, our records will show ang ato nga record sa EOC nagapakita nga every day may apor gid nga nagapositive. Nakita mo lang na? Hindi lang 2, hindi lang 3, kadamo sa mga apor nga nagka-positive inilang nga semana.
Sos. Ti kapin pagid ko ng iba na gapiki sa ilang nga mga dokumento da. Ang guwasin na nila, hindi apor kundi ator. Yes. Din kakita mo yung... May mga ibangid, Oo. may mga ibangid yung action art na gusto nila i-shortcut ang ating mga proseso para makasulod diri, but wala sila, hindi nila ma-realize or bakit na-realize man na nila pero wala lang sila yung pakialam. Why sila Gina-endanger nila, ginabutang nila sa peligro ya ang aton bilog nga komunidad. Oo. Kaysa tutuod lang, Ma'am M, kundi nagligad to ka 000, kita kainsindi kita nga ang comfort zone, mga tao ni nga mga returning residents naton, mga apor, apektado man ni sila, palangabuyan nila diring ginaistoryahan taman. Pero amo na bla siling ko bangod nga ang Pilipinas composed of 7,000 plus islands. Hindi man niya maglangoy ang virus kung ay isang carrier. Exactly. Exactly. Yeah, ginadalagin na iya. Correct na, hindi na din maglabot ang, for example, subong wala makita din new variants. Oh. Hindi na din maglabot kung wala sang may magdip-dip na diri sa aton. Amo na nga, we are being very careful. Na hindi kita masudlan, gina-screen nato ng tanan nga gasulod. Kag bisan mag-anano, si Mayor Bing, hindi kita mag-bend nga i-give up naton ang pag-require sang testing sa mga nagasulod ng mga nagabiyahe pakadto sa Bacolod, whatever category you are. At least mayo lang gani kay ina iya nga bahin, waay na siya ginkakas pa nga poder sang National IETF gintugutan gyapon ang LGU kung nga maka-decide sila luwas abisad to. Hindi ka nagidya ka-appeal nga inang may quarantine, why na to iya kay hindi na magsugot ang National IETF? Correct. Yes. Muna, ang isa pa gid nato na ka problema kay wala na gid ang quarantine kag non-negotiable ina. No? So mayo na lang gid kay may ginhatagan nila authority kag may choice pa ang LGU, pwede ka kapili kung i-require mo testing or ma-test ikaw or not. So kita ever since ang beginning of this year, pag-issue ni Mayor sang iyang Executive Order number 1 at the beginning of the year, nag-require na kita sang negative RT-PCR test. Sorry, ma'am, pero kung ako tani ni galing di man ta expert mo, ginuna na lang ni nila taning tanan ni nga mga vaccine buo sa Manila ato. Instead nga ipa kagagmay sang cases di padalaan kita di sang vaccine. Anay nga damo ang mapabakuna di bisan mga opisyalis naton. Ay kasuhan kay imo ya punggan kaya. Tani Manila na lang to tanan to gipang tublukan lang ang kutob nga didto nga daan kundi at least bisan way garantiya nga hindi ka matapikan pero makita mo yan nga Metro Manila ginuna na lang to bla total ang vaccine ato naman lang to dason na lang tadi. Yes, well uli na nila na realize action art. In fact, ginapang recall nila subong ang mga bakuna nga gin-distribute nila. Ang mga ginpadala din nila sa aton kung wala ta pa na natublok ibawion nila kay ang priority subong nga bakunahan una anay ang Metro Manila. Diyos. So, but wala na sila sang bawion sa aton kay ang aton naman niya insigida gin-deploy ta dayon ang vaccines. Ay boy. Administer ta dayon, gin-distribute na sa mga hospitals, halos kompleto tanan-tanan. Na panghatag ta na ang mga vaccine. So wala na sila bawion sa aton, but in other areas sa iba nga mga probinsya outside of Metro Manila, gintang recall anay ang mga vaccines action art iunahon nila ang Metro Manila tungod gani nga grabe gid all-time high ang mga gina-record nila subong nga mga number of fresh cases every day. Gani, sus, Marisep, Makumo City Mill ang adlaw ay ang record sa bilong Pilipinas. 8,018 action Gani, ang latest amo tong 8,000. Yes. Ti kundi nagkalaag to sila. Amo na lang nga dapat kay kumo nga dito sa Manila, dako to ang crowd at tong damo nga komunidad nga nagapinagusto lang to linagaw man sila man. Ti amo na ang result, nagambal na gid ang ukta do, hindi pa sila magpati primero abi mo. Yes. Ara na may ara na projection ang okta kag ginatag na early. Wala Manila
well, hindi matapambal nga wala nila gin-take seriously, but apparently wala sila naghimo sa mga tikang nga kung tani tag-ibrahan nila paagi nga ang recommendation sang OCTA base sa report sang OCTA himuan tani nga daan nila sa mga mitigating measures or preventive measures nga wala na tani nakalabot amo na katagas-tagas nga mga cases. Ano abi kung i-recommend lang ni si Dr. Surungon nga siyang bulos kay Secretary Duque? Ako ang una nga ma-object, Aksyon Art. Kay mawadaan ta din, no? Mawadaan ta di. Kaya di si can you imagine, amo naninggal nagumban ning balita, ahay si Secretary Duque, yan hindi batia. Yeah. Na ang halay kambal si Attorney Harry Roque, Secretary Roque. Yes. Dapat isa yang Department of Health, di siya yang mang syada-syada tani ni gali guru ga kupos bla ang kwan niya. Kulbaan mo siya mo. Yeah, so hindi naman maintindihan nga well, ara pa siya sa Department of Health. Kasi damo na sa mga senador kag aton mga national officials nga nag-recommend kag nag-suggest nga iilitan siya anay. Tani ako kuno ay man lang butangi mayo pa ni kaning gina-interview pero meaning nga nag-volunteer to blas una sa COVID to nga subong ti daw naghalin naman to siya. Oo. So anyway, ang importante diri sa aton nga Negros nga Bacolod, hindi mo yung mabasol si Gov, hindi mo yung mabasol si Mayor Bing. Kung gusto nila nga may restriction kita diya. Oh yes. Yes, of course ka Aksyon Art kasi gusto tayo proteksyonan man ang aton area. At the same time, we want to conserve our limited resources. Magasto kayo, magsaka ang cases sa Aksyon Art, dako-dako ang ginagasto sa gobyerno. So that is one thing na gusto naton nga hindi matabo nga magsaka liwat ang aton cases. Because from experience, dako kayo nga dako ang makuha sa aton resources, both human kag aton material resources. So masyado gid ka budlay kung mag-asa ang aton cases. Amo na Aksyon Art importante gid tanan ta mabinuligay gid kun tani kag buligan ta gid hindi lang naton pag-ibilin sa gobyerno alone nga gobyerno lang ang maubra sang tanan nga tsikang kag ang aton nga mga pumuluyo hindi mag-coop. Okay, nautod alas 8:46. Isa na lang balikan ta lang siya last na gid lang. Parang makuananta siya, no, kompleto tan lang ni. Aksyon Hotline. Sorry gid ma'am na utod liwat. No, anyway, you were saying kay na. Yes, amo na ang ginahambal naton ni Aksyon Art nga kung hindi pagbuligan sang aton pumuluyo, hindi pagkooperahan, hindi giniya masarangan sang gobyerno lang. We are very fortunate diri sa Bacolod nga halin sang pagsugod sang aton sang ini nga pandemya sa diri sa aton lugar. We have a very engaged medical community, no, ang volunteer sa aton nga mga experts, mga infectious disease specialists. Halos wala gid nagaisip sang ilang nga tiyempo, no, nagapulaw man upod sa amon, napangita sa mga pamaagi kung ano pa gid ang pwede naton himuon to improve ang aton mga responses sa COVID-19. So we are very fortunate ang mga countless volunteers, nameless, faceless nga mga taga Bacolod nga nagbulig sa aton kag nag-assist sa aton. But ang aton gidya ang importante gidya nga ang mga pumuluyo will continue to observe ang mga health protocols naton. Otherwise, ang tanan nga pangabudlay ta wala gini sang pagtuan kung ang aton mga pumuluyo to sa barangay kag sa ang mga nagapila dira sa nagakuha sang national ID nga wala naga-observe sang distancing, wala ginitanan pulos ang aton pangabudlay kung sa isa lang ka gathering, sa isa ka mass gathering, may mag-clustering of cases, may magwa na damo na latnan.
Balik naman kita liwat sa zero. So, Yes. hindi ka na gusto matabo. Pero ang hospital ta, by the way, ako hindi siya nag-create ta daw one hospital nga control One hospital command. commands. Yes. Kumusta na? Activated man nagyapon? Waway ginauntat Aksyon okay. Art. Every Okay. day, si Dr. Claire Capiral ang in charge na dara. Every day, nag-report na siya sa aton sa EOC. Ang aton One Hospital Command is still operating. Okay. Kaya every day nag-generate na siya sang reports coming from all the hospitals. Kag at the same time, gina-report na sa aton sa EOC. Sa subong, isa masyado, hindi man manubo pa lang ang aton nga na capacity utilization rate or ang ginatawag na nga CUR, utilization rate ang aton mga hospital beds. But ang isa ka ano lang naton dira is may iban nga mga hospitals na kinanglan i-remind naman sila nga i-ready liwat atong mga allocation ang gin-allocate para sa COVID wards, sa COVID rooms, kinanglan i-ready na naman sila in view sa pagtaas ang cases. Subong pareho mo na sa ginahimo sa subong Aksyon Art sa aton mga isolation ka quarantine facilities Okay. nga ginpang sirata na sang nagliligad kay 0, 1 ang aton case. Alang-alang naman nga abrihan tanan ang 20 na naton ka mga isolation facilities kay wala Okay. kanobrahon ng aton nga mga personnel dira. So ang ginimo naton is ang nag-operate kita sang minimum number lang. So subong ang ginimo ta nag-amat-amat naman din pang abrihan ta naman kay nagdamo naman cases, nag-isolate kita close contacts, ga-isolate kita sa mga positive cases. So gin pang abrihan ta naman ni amat-amat Aksyon Art, although iban wala pa gyud, pero gina-ready na naman ni sila. So amo nang ginahimo ta at the same time amo ba na sa mga hospitals, we are closely monitoring Aksyon Art. Ang aton Yes, One ma'am. Hospital Command is doing a great job. Yes, ma'am. So anyway, kabay pa nga ma-maintain ta na lang ang bisan ga double digit kita pero hindi kita makataas. Amo tong pinaka-highest ang do 25. Kabay pa hindi masulit ni siya kag magnubo na gid lang. On that note, City Ad and Executive Director, Ma'am Emang, salamat ki sa time. You're welcome, Aksyon Art. Maraming mga salamat sa opportunity ginhatag mo subong aga. Aksyon Hotline. Amo na ang problema sa nasyonal. No, kung kaisab la may mga order pa, kung kaisa do makayuhom ka nga hindi mayo ko ang tanan nga mga puloy-an panimalay sa Manila to. Mayo kon tani kung dalagko tanan ang balay kay masiling ka nga, pamo ni sa sulod balay practice kita nga daan, social distancing, practice kita nga daan sa amo ni kalingtilan tawab la may mga lugar sa Manila nga gutok crowded nga pagwa mo gani atangan naman sang portahan sa piyak mo nga balay sa mga squatters area. No, sorry to use the term, pero tiamo na mo. Inaba overcrowded, inablang damo mga residente da nga naga-ilistar. Nga ang tululugan na mo manangkalanaan nila, ara pa na kung kaisang dalapugan man la. Tidason mambalang gobyerno, social distancing ka mo da, istriktuhon tani. Ano pag social distancing? Gani, kay do kurungan lang iba ng balay nga naistaran nila. May mga boarding houses sa Manila to, nga ang ilas ni boarding house, halos kahalang, gamay lang gid nga kaigo ka lang, o double deck ang iba, dati amo na siya ang problema. Now, galing tiyang si nasyonal, ang natingalahan ko nga, daw kahinay sa pag-roll out sa vaccine, daw kahinay sa pag-alabot sa mga vaccine, naging pamakal naton. Tisiling ni Presidente Gong, kwarta, wara pa nas bangko, way na disakon. Inbalday naman nabalbala niya naman si Lacson kag sino to, Taberos, sino to nag-question to? Aksyon Hotline. Damo ni siya, no, ang aton malang diri, at the end of the day, tani, gusto man aton tanan may unity, ang mga officials tamo. Ang eleksyon niya, sa gusto to siya, hindi kon madayon, ginman sa 2022, kaya do okay naman nag-set up. Hulaton tang chimpo na lang bala, unahon ta ni anay ang kwano, unahon ta ni anay ang pag-away sining COVID-19 Ikaron maggala sila ni Kali na gumbana ito at the end of the day, ang makaluluoy kita. Ang mga basic services ni hinali mapututikoy na kita sa gobyerno, why na kita abi kwarta. Ti of course mangutang kita mo na lang ng last recourse mo. Tipo lang tawag lang sakripisyo ta iya.
Oh, ang sakripisyo hindi hamak sang pumuluyo bangod sini. Ang worry tama lang ti karon magsigi tinaas ang cases. Papulion lang yapon ang mga apor nga ang iban ginapiki pa yan nilang nila dokumento. Plus pag abot ni wipes lang gina-require ang RT-PCR test. Ti sino masakripisyo kung magdamo kita di? Aksyon Hotline. Oh, basulon pakita sa national government sila tigin babayaan nyo da. Anong ginahimo nyo da? Pero sa tuod sila, because man sa ginapapanaog nila, nga pag-allow sa suning sektor, hindi man kita luyag ni nga pabudlayan sila because kung gani authorized person outside of residence, autorisado sila, but please, strictohon taman nga to make sure nga hindi man magsakripisyo ang mga probinsya. Aksyon Hotline. Kay sa tuod lang, kung wala sa nagapalauli, kagun istrikto nga makontain pa lang sa Manila pa lang to, nga pagbuli di wag gid kagaw nga bitbit ang isa ka persona, believe you me, tani ang cases sa aton wa na niya. Pero na sa mga bukid sang Candonito, bukid sa Salvador, manong COVID iya sila kun way sa nagpululi nga naglaton sila naman. Aksyon Hotline. Alangan naman ang karon bisan diri lang sa aton no. Oh, kung way niya sang career nga ang tao amo ning ginatapikan sang kagaw, hindi na niyang cases pa magbalik liwat. Tigaling, hindi tani madala sa kwan mo dapat inablang ang national government dasigon man laing tikang nahimo nila. Diba kung mga ginapang recall ang mga vaccine, di na to ang mga ginakontrata ta nga ang presyo gani Senado ay tayo kabalo kung pila na. Aksyon Hotline. Kay bangod sa COVID, lang tawab lang epekto sa aton, no? Why ang mga proyekto mapatuman, damo projects nga wala gid matigayon, tanawang pagpangabuhi ta abisan ang ekonomiya, wala pagid hasta subong makabangon. Ang makaluluoy ang pobre nga si Juan de la Cruz. Inang survival kag nagapangita lang sa kaugalingon yang way nagani kasalig sa gobyerno. Way man ang iban kabaton sa ayuda, nga bisan kinanglanon kita ni, nga tagan ayuda. Tiga puti ang matay, gapaninguha, para lang mabuhi, pero ti subong, amo naman niliwat. Ti kung may restriction, halimbawa, maguluntat mga biyahe, mga driver ni Sus Marosip, way naginiya, buslot naginiya, way nagikuton sa ila bulsa. May nila na gani ng asawa, kaya may kuluton ka, galing kiti, gutom ka lang. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas
Kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo.
Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin.
Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi.
Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo. Aning dira kay Toto Richard Cantire sang Hotline taxi, siling yabaw pigado na gid ano mahimo ta sini? Why ta mahimo siya na tulbo problema gid kay bisan pasayro subong lakalaka pa sa lato-lato ka mais. Aksyon Hotline. Grabing tiyempo ta do ginahunos no pakarunan ta na ni mga update siguro no kay Sir Panchito kag sa iban pagin nga atong encounter bala pakarunan ta kay way gisabat si Sir Panchito basi kon sako man si kuano Jubal Trinidad ga monitor man. Salamat gid ra sir kay Christine Minies Villalubos. Good morning man sa tanan nga taga Barangay Pandanon kunos mo sa DSB. Mary Grace Eugenio Fermin, good morning man. Uzi Buntot Hirali, Kunilas Family Dalisay kag Family Lumaga sa Barangay Nato La Castillana. Leslie nya good morning. Need pa acceptance sa San Carlos kung nalingkas Toledo, Cebu. Aslang ko Aksyon Art. Ti amo ang request nga naligad tani nga moratorium ni Goblakson ti way man to ma-approve pero ti subong i-check ko lang niya kay sa province hindi ko familiar gid subong kunanong San Carlos Black kay kada LGU may mga ginahimo man nga mga kuan mo nga mga regulation. Lani Mendoza sa Jose Valiega, Jocelyn Libon Dispoho, Raymar Hicano Haliasco, good morning man. Salvatierra Robles Cabalfin kag Tayhopon Tapayan family kuno. Si Caldivida Torino, GVL Luntayo, Marelos Guerra Elmer Itunes Ligalado, at Hakim Iriman Morning Man, Annalyn de Leon Dueñas, April Mallorca Orsabia, Jel Alim, Otay Benedicto, good morning, Humalumina, Jin Oisiser, sa Singapore ni Shabla mo, Sir Alex Montesa, good morning, Rofi Libran, listening man, April Mallorca Orsabia, o nabasa ko na ni. Si Paring Chupoy magwanwa dira sa may Macau, China, upon ni man nga monitor dis Bacolod, Tita Ilma, Lusok Polidario Kag, retired Major Paterno Turalba. Paring Torco Jongko, pare, kumusta ka na? Good morning dira. Thank you for listening. Johnny Ginit, Bailado, mayong agaman, salamat gid, no? Way na ko galing, timpo ko partigido. Pakarunan ko lang pila ka ma-update, no? Para sa aton sining nga mga ka-aksyon. Alas 9:16, pero area na yo, ginapa-aksyonan, importante, gini kung sino man nagkakita o nakapulot sa isa ka plastic envelope, may unod nga mapapilis pareho sang UR kag CR sa motor, madamo pa nga mga dokumento na bilin sa Jeep Shopping Libertad. Palihog lang, idulong diri sa estasyon, hindi ka rin mag-contact sa cellphone number 0948-234-5229. Again, 0948-234-5229. Importante, ganito katama si Phoebe De Vera ang naga-pa-aksyon. Aksyon Hotline 2006 Golden WD for Best Public Affairs Program for Radio. Hi, I'm Dr. Michael Smith. I'm a medical doctor and senior health scientist.
Ginapamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon radyo Bakolod nun kag negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kita ulog na na'y Sinsan anong kahintangan Responsable na pagbalita Pagdayo na ipalang na Malasing pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon radyo
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Diri sa aton nga pagpangalagad. Ay kung manabutan nga maminsay karon na lang sa Aksyon BBB program, ako lang mabilin sa inyo Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule sa 10 ka pesos lang. Sigurado nga mabuligan gid ang inyo sining ikayang lawas maproteksyonan bangod nga ti damo ini vitamins and minerals. No mabuligan gid kamo para nga ang inyo sining immune system kag resistensya pagbakod. Di once mabakod ang immune system kag resistensya, tanan nga mga pwede magtaping kabalatian mapunggan niya na. No kay bangod himo ini sa super variety nga mangosteen that only Dr. Alfred S. Villarico ang may-ara lang sa kaugalingon na plantasyon diriya sa bilog nga Asia. Kag take note sa aton nga mga ka-aksyon nga only products nga may FDA approval sa pungsod Amerika. Amo lang ni ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Sa aton nga mga ka-aksyon, ang mga butika na kadtuin nyo kay Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.